Mari ersikap kita ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Bapa i bas erpagi-pagi wari enda. I ja Tuhan enggo kai taruhkenNdu kami ku rumahNdu si badia enda lit i bas kejuah-juahen. Bapa i Surga, ate kami i bas paksa enda, e me ngelakoken kebaktin, peringeten kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Bapa i Surga, tek kami makana i bas Kam lawes ku Surga nikapken ingan man kerina anak-anakNdu si tek. Bapa i Surga, ertoto pe kami i bas paksa enda, nandangi kerina si muat bagin i bas pelaksanaan kebaktin enda. Tuhan si masu-masusa kerinana, gelahna banci perdalinen kebaktin enda, banci erdalin alu mehuli. KemahenNdu diaken kami si mimpin kebaktin enda, Bapa, Kam si masu-masu kesehatenna, si masu-masu persikapenna. Terlebih-lebih pandita kami si mimpin kebaktin peseh kata Tuhan. Kam si mereken kepentaren man bana Bapa, si masu-masu ia, gelahna setiap kata si ipesehna e tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Enda me toto pengarapen kami Bapa, ibenaken kami kebaktin enda i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Tuhan Yesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Yesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusi kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njadiken geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage, arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Alu mehamat man banta kerina perpulungen, mari kita kerina tedis, sipuji Tuhan, ipandu pemusik ras song leaderta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 149, ayat 1 ras si peduaken. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 229, ayat 1 ras 5. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta. Bengket kita paksa teneng, paksa teneng ibenahi. Paksa teneng enggo dung. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta. I bas Kitab Ende-enden nomor 391, ayat 1 ras si peduaken. Alu mehamat man perpulungen radu tedis kita kerina. Berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Yesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa, nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku ningkapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 188 ayat 1 seh 4. Genduari sempat sana kita ku bas pengogen kata Dibata bagen si pemena, si ibuat i bas padan si ndekah. E mekapken Kitab Kejadian 5 ayat 22 seh 24. Rikutken pembacan sue ras almanak gerejanta, pembacaan secara tunggal. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta. Ibacaken kami, kenca tubuh Metusalah, Enoh nggeluh i bas persadan ras Dibata 300 tahun dekahna, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi ia nggeluh 365 tahun dekahna. Kidekah geluhna tetap ia erdalan i bas dalan Dibata, tapi dungna lanai ia teridah perbahan iangkat Dibata ia. Terjeng je pengogen kata Dibata bagen si pemena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Yesus Kristus, ersikap kita guna ngorati Kata Dibata, ras kita ertoto. Kemalemen ate isehkenNdu nandangi kami, Tuhan. Atan kami reh ku rumah pertotonNdu. Kusikap kami guna ngorati KataNdu. Kesah Si Badia si nampati kami, lah kami ngasup ngangkai KataNdu si ialoken kami bas paksa enda. Terpuji gelarNdu i bas Yesus Tuhan, desken kami pertoton kami. Amin. Kata Dibata i bas paksa enda, mari radu ras kita ngogesa, erpalasken padan si mbaru, i bas kitab Heber bindu 8, menaken ayat 1 seh ayat si peenemken. Mari radu ras kita ngogesa, aku erban sorana. Yesus Imam si Mbelinta. Palasna percakapen enda, e me, lit sekalak Imam si Mbelinta si bage, si kundul arah kemuhen kursi Raja si Badia i Surga. Ia erdahin selaku Imam si Mbelin i bas ingan si badiana kal, e me i bas kemah si tuhu-tuhu si ipanteki Tuhan, labo si ipanteki manusia. Kerina Imam si Mbelin itugasken gelah mpersembahken pemere ras persembahen rubia-rubia man Dibata. Bage me pe Imam si Mbelinta arus lit si man persembahenkenna. Bicara i doni enda ia ringan, labo ia imam, sebab enggo lit imam-imam si mpersembahken pemere rikutken undang-undang kalak Jahudi. Situhuna dahin si idahiken imam-imam e sada usihen dingen awih-awih kerna kai si lit i Surga nge ngenca. Bage me pe kerna Musa nai. Asum ipajekken Musa atena kemah e, nina Dibata man bana, Perdiateken maka kerina ibahanndu bali ras gambar si enggo icidahken man bandu i datas deleng e." Tapi genduari Yesus ngaloken dahin imam si ndauh ganjangen asa dahin imam si deban. Sebab padan si ibahan Dibata ras manusia erkelang-kelangken Yesus, e me padan si ndauh ulin erkiteken palasna, e me padan kerna barang si terulin. I jenda sehna pengogenta mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Yesus Kristus lit lagu, situhuna lagu KAKR. Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Jadi, dan seterusna. Lagu enda usur iendeken i bas kebaktin KAKR ras ningetken kita bahwa keleng ate e, keleng ate Tuhan Yesus e, nai, genduari, seh rasa lalap, la pernah berubah. Keleng ate Yesus e tidak pernah berubah bagi keleng ate manusia. Keleng ate manusia dah kam banci ka terpengaruh dengan situasi dan kondisi. Adi keleng atendu aku, keleng ateku kam. Adi meriah ukurku, keleng ateku kam. Tapi keleng ate Yesus e tidak pernah tergantung situasi dan kondisi. Keleng atena e tetap sama dulu, sekarang, dan selama-lamanya. Si megati berubah justru manusia e. Bagi kata kami ndai bahwa keleng ate manusia e banci berubah rikutken situasi dan kondisi. Adi mehuli kam man bangku, keleng ateku kam. Adi dahindu aku, kudahi kam. Ai, bage-bage denga. Maka manusia itu berubah. Keleng atena man Dibata pe bage. Keleng ate Dibata manusia nandangi Dibata e pe bage. Banci berubah-ubah rikutken situasi hati. Cocok kapna sembahna Dibata. La cocok kapna, la ka sembahna Tuhan. Meriah akapna reh ia perpulungen gereja. La kapna meriah, labo ka ia reh. Berubah-ubah. Tapi keleng ate Tuhan Yesus e tidak pernah berubah. Erkiteken si e perlu kal sisadari kai si sangana berubah i bas dirinta, segelah tep-tep perubahan e la mbabai kita ndabuh ku bas dosa. Salah sada akibat dosa, erkiteken dosa e, akibatna bene sukacita. Bene keriahen ukur. Bene damai sejahtera. Maka kalak si lanai ngasup meriah ukur, kalak si lanai ia ngasup sukacita, kalak si la lit nari damai sejahtera bas ia erkiteken dosa. Engkai? Sebab perasaan si turah kenca erbahan dosa e, perasaan mbiar, perasaan mela, em si erbahansa bene sukacita, damai sejahtera, bahkan pengharapan kita pe bene. Bicara banci pe ningen cirem, cirem e labo cirem sukacita, cirem e lanai cirem damai sejahtera, cirem e lanai cirem meriah ukur. Adi cirem meriah ukur e da kam banci kap bandingken ras kalak ciremna si cirem terpaksa. Adi cirem terpaksa ya, nina, jumpa pe ras kalak, "Sehat kam?" "Sehat." Ya, bage. Terpaksa. Tapi adina si memang dari hatinya dia sukacita, "Uga beritandu, Nak?" nina teman. "Ih, meriah ukurku." Senyum ia. Senyumna e la senyum terpaksa. Maka banci nen kari, praktekken kari. Apai kita enda si dem alu sukacita, ciremta e pe lepas kin ia, la terpaksa. Tapi adina ciremna e terpaksa, Uga pe pejile-jile ayo e bas Ciremai, lo banci mejile. Erkiteken terpaksa. Si e kerinana erbahansa, si erbahansa, erkite-kiteken dosa ndai si erbahansa lanai kita ngasup ermeriah ukur. Dosa e erbahansa benena sukacita damai sejahtera e. Dosa e erkite-kiteken perbahanen manusia si merasa dirina hebat. Dosa e erkite-kiteken manusia merasa dirina jago. Dosa e manusia erkite-kiteken gejapkenna akapna ia pentar. Jagon akapna ia asang si hebat e, hebaten akapna ia asangken si pintar e, si pintar e hebaten ka ia akapna asangken si jago ras si beluh e. Em si erbahansa turah me dosa, ndabuh me ku bas dosa. Dosa e erbahansa manusia terpisah dengan Tuhan. Bukan hanya jauh, terpisah. Sirang ras Dibata. Enggo lit jurang pemisah antara manusia ras Dibata. Adi ndauh ningen, ai, lit denga harapan dekat, bage. Terpisah. Maka erkiteken terpisah, bali bagi kita ras anak-anak. Adi kin lit anak-anakta sekolah di luar inganta tading, kita bukan terpisah. Terpisah itu erkiteken sesuatu, tapi ini jauh. Anakta sekolah mungkin di luar daerahta. Erkiteken ia tinggal di luar daerah, sekolah di luar daerah, ntah pe erdahin di luar daerah, maka kita butuh perantara si banci menghubungkan kita ras anakta. E me si genduari si pake kita, telepon, HP, Android. Adi mbarenda arah surat me perantara e ras anakta, sada minggu si lampasna seh surat e. E pe adi la ka macat pos, la ka magin tukang pos. Adi magin tukang pos e banci 2 minggu seh. E maka bicara anakta ndai butuh ia uang sekolah, uang kuliah, enggo bahaya. Man galaren tanggal 1, surat seh tanggal 8, dah kam enggo terlambat uang sekolah ndai. Dipercepat dengan adanya HP. Adi mbarenda telepon seluler e hanya sora. Genduari semakin canggih, banci ka si idahan ayo. Itu perantara yang menghubungkan antara kita ras anakta. Maka pemisah jarak e bisa ditempuh hanya dengan telepon genggam. Kan luar biasa e. Amerika pe tading anakta, luar negeri pe tading anakta, hanya terpisah handphone kepe ngenca kita. Banci kita berkomunikasi dengan cepat, si idahen ayo pe. La sempat lebih kal tedeh ateta enggo si idah rupana. Em hebatna. Tapi e kerina labo bali bagi ketika manusia jatuh ke dalam dosa, erbahansa hubungan manusia ras Dibata e putus. Adi bas padan si ndekah erkiteken manusia sudah jatuh ke dalam dosa, hubungan manusia ras Dibata terputus, maka manusia la banci nari bas padan si ndekah, lanai banci ia mereken persembahan e secara langsung berjumpa dengan Tuhan Yesus, berbicara langsung. Maka dalam Perjanjian Lama, bas padan si ndekah, ketika manusia atena berkomunikasi ras Dibata nehken persembahan kurban bakaran, ia harus reh ku Rumah Pertoton, babana kurban persembahan tutungenna e, la ka ia banci bagi kita enda mereken persembahan langsung kita namasa ku durung-durung. Atau adi ateta mereken pengataken bujur banci tama ku bas kertas momo langsung, enda lang. Erkiteken hubungan si enggo ceda, si enggo terputus e, maka manusia i bas padan si ndekah e mereken persembahan kurban bakarenna e, persembahan tutungenna e, seh pintu berekenna man imam, imam mebabasa ku bas Rumah Pertoton, sebab ingan e ingan si badiana, yang berhak i je hanya imam. kita labo ka banci seh ku bas rumah pertoton. Hanya imam. Erkite-kiteken si e me, erkite-kiteken si e i bas padan si mbaru si jadi bahan khotbahta enda. Yesus Kristus enggo jadi persembahen yang hidup. BerekenNa diriNa secara totalitas. Yesus Kristus e jadi imam si mbelinta, si mereken diriNa jadi korban persembahen si sempurna, mate i kayu persilang guna nasapken dosa manusia. Segelahna kalak si tek man Yesus Kristus e la bene, tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap si la erkeri-kerin. Adi bas padan si ndekah tahun enda sibaba kurban tutungenta, i bas tahun si reh sibaba ka persembahan tutungen, tahun depannya juga begitu, tahun depannya juga begitu. Tapi kenca Tuhan Yesusta e mereken diriNa jadi korban persembahan, persembahan si sempurna guna nasapken dosa manusia, si e lanai perlu. Sebab enggo sempurnaken Tuhan Yesus arah kematenNa i kayu persilang e, maka kerina manusia berhak ndatken keselamaten. Hubungan antara manusia ras Dibata sudah ipekena, maka manusia banci berkomunikasi ras Dibata. Maka Tuhanta Yesus i bas wari enda si peringeti kenangkihenNa ku surga, nikapken ingan nandangi manusia si tek man baNa, kundul Ia arah kemuhen Raja i surga. Labo nca kundul i bas kinirajan surga e, kembali ku rumahna dingen kembali ku inganna, maka Tuhan Yesus e santai-santai, tidak. IpersiapkenNa inganndu ras inganku, ingan kalak si tek man Tuhan Yesus Kristus. Jadi enda dekam, adi kita ndarami sada alamat, adi kita ndarami rumah, ya katakanlah senina turangta tah temanta. Maka orang yang mengenal jalan e, yang mengetahui dengan tepat jalan e, e nge banci mabai kita seh ku bas tujunta e, teman. I ja rumahna ndai si anu, perlu kal aku jumpa. Ia aku la kap kueteh, nina si sungkun kita. Ai gia ntah banci tuduhkenndu, ninta ka. Paksaken ia, papak me kita babaina. Lalap la seh, bage me ia. Sebab dia tidak tahu, jalan ku je pe la tehna. Genduari bas HP Androidta enggo banci kita mencari alamat melalui Google Map. Tapi e pe banci kang ternyata kita babaina papak. Apalagi jalan ke surga. Adi la kenca tepat jelmana si mbabai kita ku surga e, putar-putar bas doni saja ngenca kita. Keliling-keliling bas doni saja ngenca kita, lalap kita la seh ku surga. Sebab kai? La kin si empuna rumah si mbabai kita. Adi daramindu rumahku, aku mbabaisa, mela banci lang pasti seh. Adi aku empuna rumah. Adi kudarami rumahndu, kam nge langsung jumpa, "Ih, kudarami kal rumahndu ya, oto-oto ku rumahku," nindu. La mungkin babaindu ka aku mutar-mutar. Uga gelah banci cepat seh, je nge babaindu. Ih, enggo latih kal akapndu genduari. Seh ka rumah, mis ka pesikapndu ka teh, pangan, kai kerina, ih, enggo latih kal akapndu be dari rumahku. Ma adi si empuna rumah langsung kita jumpa. Lang adi lang, adi labo si empuna rumah kita jumpa, keliling-keliling me kita kari je. Pagi-pagi kita seh kuta e, ngayak ben la jumpa, mulih me kita kutanta, la jumpa ras si man jumpanta. Sebab salah inganta nungkun. Yesus e ngenca banci mbabai kita seh ku bas rumahNa. Yesus e, Imam si Mbelinta e ngenca banci mbabai kita seh ku surga. Maka, i bas peringeten Tuhan Yesus nangkih ku surga rikutken invokasiota. Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku surga, i ja Ia kundul arah kemuhen Dibata, nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Dengan catatan, keselamaten nandangi kerina kalak si nggit ngalokensa, ras Kinirajan Surga e isikapken nandangi kalak si tek man Dibata. Tegu gia kam adi la kam nggit itegu ku Kinirajan Surga e? Malam bera. Tuduhken gia dalin gelah banci seh ku bas Kinirajan Surga e, adi la kita nggit, la mbera saja. Arah enda dalanna, lang aku arah enda, nindu. Arah enda gelah sikap dalinna, arah enda ceda dalanna, lang. Barenda pe arah enda dalanna, nindu. Kengen kam, aku si mpuna kuta. Kam yang datang, kam pulak sok tahu. Bagem kira-kira. Gelah banci kita seh ku bas surga, seh ku bas rumah Bapa. I ja Tuhanta Yesus enggo nimai kita, nikapken ingan man banta. Kai si harus ilakoken kita? Ogenta si pemena, Enoh, sekalak nabi, iangkat ku surga tanpa harus ngenanami pinakit, sakit pinakit, tanpa harus ngenanami kematian lebe, tapi iangkat ku surga erkiteken kinitekenna. Maka alu bage, kekelengen Yesus Kristus. Adi kin ateta seh ku rumah Bapa si ni Surga, genduari tugasta. Labo mesera, labo melala syaratna. Adi ngelamar kita i bas ingan erdahin, melala syarat-syarat. Ada kam adi ngelamar PNS, melala syarat surat-surat kai segala macam. Adi ngelamar sada dahin, harus ka ban enda syaratna, surat ini, surat itu, harus ka ban, ya, kai gelarna, simpat suki, pelicin-pelicin lah, kai segala macam. Tapi ras Tuhanta Yesus Kristus e tidak membutuhkan surat apapun. Labo ia butuh surat peridinndu, labo ia butuh surat ngawanndu, labo ia butuh surat pasu-pasundu, labo ia butuh surat penangkuhen pertua, diaken, pandita, tidak perlu dia itu semua. Sada ngenca kinitekenta. Si tetap kita banci encidahken kinitekenta gia melala perbeben si man alanken kita, tapi sampai akhir hayat kita tetap kita erkiniteken man Tuhanta Yesus Kristus, segelahna atan kam ras aku i bas rumahna, tetap si gelem kunci Kinirajan Surga, sebab kunci Kinirajan Surga e enggo berekenna man bandu ras man bangku. Persoalenna genduari, apakah kunci e masih tetap bas kita, atau jangan-jangan lupa kita ja si ban, ntah ja nge gia tadingna, ntah lanai si inget, ntah kin anggap remeh kita nandangi kunci e, erbahansa lanai sikap si bahan inganna, lanai si jagai, erbahansa lanai lit ingan e, piahna lanai lit kesempaten nandangi kita seh ku bas Kinirajan Surga. Maka alu bage kekelengen Tuhan Yesus Kristus, rikut tema si enggo ialoken kita i bas paksa enda, Yesus kap Imam si Mbelinta, ulanai erdua ukur, ulanai kita ragu, ulanai eraru ate, ulanai erndelek ate, lanai man daramen dalin si deban. Dalan satu-satunya menuju ku rumah Bapa si ni Surga hanya melalui Tuhan Yesus. E maka tugasta cidahken kinitekenta, tetap pegang teguh kiniteken si lit i bas kita, segelah tetap atan kam ras aku i bas kinirajanNa dengkoh. Sebagai penutup, Ntebu tuhu si buah mangga. Apai ka adi ras-ras kita mansa? Yesus ngenca dalin ku surga. E maka teklah man baNa ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu, Tuhan kami, si enggo nangkih ku surga, nikapken ingan, lah naatan kami i bas kinirajanNdu. Sampati kami, segelahna kami tetap ngasup nteguh cikap kami kiniteken kami, seh ujung geluh kami, segelahna tetap ingan kami lit i bas kinirajanNdu. Endam toto pengarapen kami, endesken kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen, asa bancina mari ras kita tedis gelah siakuken kinitekenta. Mari siakuken kinitekenta, nintalah alu ersada katanta. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen, ersikap kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 2. Iherta ngendesken persembahen, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 185, siendeken kari ayat 1 seh asa dungna kita nehken persembahen. Mari ras kita ertoto, i bas pertoton persembahen ras syafaatta ras kita ertoto. Isehken kami bujur, Tuhan, enggo berekenNdu kesempaten nandangi kami guna ngendesken persembahen pengataken bujur kami Kam Dibata si masu-masu persembahen kami enda segelahna arah persembahen kami enda banci ipakeken guna kiniulin gerejaNdu. Janah si tading i bas kami, ajarindu kami makekensa bagi si ngena ateNdu saja, segelahna terpuji Kam Tuhan arah kiniliten kami. Bage pe Bapa ertoto kami, nandangi kami kerina si pulung enda, Kam Tuhan si masu-masu kegeluhen kami, i bas kerina perbeben ras keriahen ukur kami. Ula kal bene kiniteken kami, tapi tetaplah paguh kiniteken kami. Gia pinakit ngerim-rim daging nikula, tapi tetaplah kiniteken kami kempak Kam saja. Sampati kami, Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi persiapen pemilihen serayan Tuhan. Tuhan si nampati, bereken pemikiren si positif nandangi kerina pemilih, segelah tutus ate i bas notokensa ope pemilihen. Janah kerina calon serayan enda pe banci itotoken kami. Makana ise pe pagi si terpilih, meriahlah ukurna ndahiken dahin e. Si la terpilih pe, ula patah semangat, tapi tetaplah semangat ia guna mpermuliaken gelar Tuhan. Bujur Bapa, i bas dungna kari kebaktin enda, mulih me kami ku rumah kami. Kam Tuhan si engkawali, seh kami ku tengah jabu kami la kurang kai pe. Bagenda me toto pengarapen kami, endesken kami pertoton ras persembahen kami, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari ras kita tedis, seh kita i bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta nomor 257, siendeken kari ayat 1 seh ayat 3. Situtup kebaktinta alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami uba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kemulian si meganjangna isehken kami man baNdu Bapa i Surga, i bas enggo dungna kebaktin kami enda. Tek kami ras nggejap kami, Tuhan, bekas pengaturkenNdu enggo erdalin alu mehuli. Pengasup kami, Bapa, gelahna banci tuhu-tuhu igejapken kami ras iangkai kami. Kam me Imam si Mbelin kami, gelah banci pe tuhu-tuhu kami pe ikut ersada ras Tuhan i bas pendungi pagin. Bere Bapa, makana KesahNdu si Badia si pengasup kami, gelah banci pe kami tetap erberita kerina anak-anakNdu ku belang-belang doni enda. Bujur Bapa, ertoto pe kami kerna kemahenNdu diaken kami, si enggo mimpin kebaktin enda, bage pe pandita kami, si enggo peseh kataNdu. Tuhan si masu-masu jabuna Bapa, si masu-masu keluargana, si masu-masu pendahinna i bas pelayanen e, gelah banci tetap ngasup ia Bapa, ndahiken dahin si enggo iembanken man bana. Enda me toto pengarapen kami Bapa, sehken kami man baNdu, peratenNdu nge si jadi i bas kami, labo peraten kami. Sebab Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.